FM2, 1. Disgwyliant ac amrywiant hapnewidynnau arwahanol. Mae maes llafur yn gofyn bod ni'n gallu deall a defnyddio cymedr ac amrywiant cyfuniad llinol o hapnewidynnau annibynnol, fel ffwythiant o X ac Y. A hefyd, ar gyfer X ac Y annibynnol, bod ni'n gallu creu cyfuniad o cymedr wedi lliosi. Yn y fideo yma, byddwn ni'n gwneud y rai arwahanol. Yn y fideo nesaf, byddwn ni'n gwneud rai di-dor. Bod ni'n gallu dod o hyd i tebygolrwydd, dosraniadau arwahanol a darganfod cymedr ac amrywiant dosraniadau tebygolrwydd arwahanol syml fel binomial a Poisson. Ffeithiau allweddol. Ar gyfer hapnewidyn arwahanol, X, bydd cymedr, sef miw, sef disgwyliant X, yn hafel i swm pob X lluosiau tebygolrwydd. Gelwir hyn yn disgwyliant, cymedr neu miw. Amrywiant, variance, X, yw sigma sgwâr, a mae hwn yn hafel i disgwyliant X wedi sgwario minus disgwyliant X i gyd wedi sgwario. A mae hwnna yr un fatha bod ni'n lliosi bob X di sgwario gyda tebygolrwydd yr X gwreiddiol a tynnu y cymedr di sgwario, fel AX sgwar minus AX i gyd di sgwario. A'r gwiriau safonol, wrth gwrs, yw ail isradd yr amrywiant. Ar gyfer dosraniad binomial, os yw X yn amrywio gyda NB, bydd tebygolrwydd X yn rhif penodol yn N dewis R neu N choose R, lliosi gyda P i'r pŵer R a Q i'r pŵer N minus I R, lle mae Q yn hafel i 1 minus P. So naillai rhoi'r cyfuniad fel N dros R neu N cyr. Mae'r ddoi dynodiad yna yn cael ei defnyddio. Cymedr binomial yw NP ac amrywiant binomial yw NPQ. Os oes gyda ni tabl, bydde tebygolrwydd pob X yn cael ei dynodi. Wedyn bydde disgwyliant neu cymedr yr X yn swm X lliosi ei tebygolrwydd, ond bydde cymedr ffwythiant, disgwyliant ffwythiant, yn y ffwythiant lliosi gyda tebygolrwydd pob X yn unigol. A hwnna'n golygu, os ni moyn disgwyliant X wedi sgwario, ni'n sgwario pob X a lliosi gyda'i tebygolrwydd unigol. A gallwn ni ysgrifennu yr amrywiant X, variance X, fel swm X sgwar lliosi gyda'i tebygolrwydd minus y cymedr disgwario. Neu fel swm X sgwar lliosi'r tebygolrwydd minus disgwyliant X i gyd disgwario. Hynny yw, fel wnaethon ni'r blaen, disgwyliant X disgwario minus disgwyliant X i gyd disgwario. AX sgwar minus AX i gyd disgwario. So yna 3 ffordd o weithio mas. Amrywiant a disgwyliant ffwythiant. Os oes ffwythiant gyda ni rhyw derm wedi lliosi dy X plus rhyw casonyn arall, mae hwnna'r un beth dda bod ni'n gallu mynd ar E mewn i'r cyfuniad, a mae gyda ni A lliosi disgwyliant X plus B, ond ar gyfer y variance neu'r amrywiant, mae A sgwar, ni'n sgwario'r
cyfernod o flaen yr x a lluosi da'r variance x. A mae'r b yn diflannu. Amrywiant b yn 0. Os oes x ag y dyn ni, sy'n unrhyw hapnewidiannau, a mae cyfuniad llinol o ax plus b y, gall a neu b fo'n 1, ni'n cymryd yr a mas, a mae fe rhywun beth o a disgwyliant x plus b disgwyliant y. Ar gyfer amrywiant ax plus b y, ni'n cymryd yr a mas a sgwario fe, y b mas a sgwario fe, ond mae hwnna dim ond yn gweithio os dyw x ag y yn annibynnol. Os ni am lluosi, ni'n gallu lluosi disgwyliant x ag y ar wahân, dim ond os dyw x ag y yn annibynnol. Ond os am ffindo amrywiant x lluosi y, mae rhaid i ni ddefnyddio y ffaith bod amrywiant x lluosi y yn haflu x y wedi sgwario, disgwyliant x y wedi sgwario minus disgwyliant x y i gyd sgwario. Mae x y i gyd sgwario yn rhoi disgwyliant x sgwario y sgwario, a wedyn ni'n gallu, gan bod x ag y yn annibynnol, ni'n gallu gwahanu a lluosi ar wahân disgwyliant x sgwario a disgwyliant y sgwario. Ond, nid gyn ni'n gallu dod o hyd i disgwyliant x sgwario wrth ei hunan, gan bod x lluosi x ddim yn annibynnol. Ond wedyn, mae eisiau mynd nôl i dosraniad x ac y yn unigol, a cofio bod amrywiant x yn haflu ax sgwar minus ax i gyd sgwario, felly mae ax sgwar yn haflu'r amrywiant minus y cymydr sgwario. Felly, os ni am amrywiant cyfuniad o x lluosi y, mae rhaid ni fynd nôl i'r gwreiddiol. Cwestiwn. Mae bag yn cynnwys 1 dar arian 50 cinog, 2 ddarn 10 cinog a 3 darn 2 cinog. Mae hap sampl o 3 darn arian yn cael ei ddewis o'r bag. Cyfrifwch gwerth disgwyledig a darn arian uchaf ei werth yn y sampl a'i amrywiant. Felly, os ysodwn ni h fel gwerth y darn arian ucha yn y sampl, mae gyda ni neu llai 2 fel y darn ucha, neu 10 fel y darn ucha, neu 50. As ni angen h yn 2, hynny yw ni'n dewis 3 darn, a ni'n cael 2, 2 a 2, y 3 darn yn 2 ginog, felly y darn cynta yn 3 allan y 6, dewis 3 allan y 6, mae'r ail ddarn yn 2 allan y 5, a mae'r trydydd felly yn 1 allan y 4, sy'n rhoi i ni 1 mas o 20. Cansel lawr i 1 mas o 20. Felly, tebygolrwydd cael 3 2 ginog mas o'r sampl bydde 1 dros 20. 10 fel y darn ucha, 50 fel y darn ucha yn y sampl, bydde 1 minus 50 ddim yn y sampl. Felly, dim 5, dim 5, dim 5 am 3 o'r darnau ni'n tynnu mas. Felly 1 minus, so dim 5 cynta, so mae 5 allan o'r 6 ddim yn 50. Mae 4 allan o'r 5 sy'n ar ôl ddim yn 50, a mae 3 allan o'r 4 sy'n ar ôl ddim yn 50 cinog. Felly, tebygolrwydd o cael 50 fel darn ucha bydde hanner. Hanner yn y bocs am 50 cinog. Felly, gael 10 cinog fel y darn ucha yn y sampl, maen nhw'n gwffod adael lan i 1, felly 1 tynnu'r gweddill, sef 1 tynnu 1 mas o 20,
a 1 mas o hanner yn rhoi i ni 9 mas o 20. Mae dull arall dy fi wneud hwnna ar y diwedd. Ond yn y cyfamser, ewn ni mlaen i cyfrifo gwerth disgwyliedig gyda'r arian ucha ar ai amrywiant. Felly dyna'r dosbarthiad am H. So disgwyliant, expected value H, byddai swm pob H lluosiau tebygolrwydd. So 2 lluosi 1 dros 20 plus 10 lluosi 9 dros 20 plus 50 lluosi hanner, sy'n 29.6 ceiniog. Yr amrywiant H yw amrywiant H disgwario, yw disgwyliant H disgwario minus disgwyliant H i gyd disgwario. Felly ffindo disgwyliant H wedi sgwario, mae angen i ni sgwario bob H lluosiau tebygolrwydd. So swm bob H wedi sgwario lluosiau tebygolrwydd minus y cymydr wedi sgwario. Felly 2 di sgwario lluosi 1 dros 20 plus 10 di sgwario lluosi 9 dros 20 plus 50 di sgwario lluosi hanner minus y cymydr di sgwario. Mae hwnna'n dod â ni i gael 419.04 ceiniog fel yr amrywiant. Dull arall, fel wedys i gynnau, bydde ysgrifennu lawr bob sampl posib o 3 darn arian mas o'r cwden. Felly 2, 2, 2, 2, 2, 10, 2, 2, 50, 2, 10, 10, 2, 10 a 50 a 10, 10 a 50. Y gwerth uchaf ym mob sampl bydde 2 yna 10, 50 yn y sampl yna, 10 yn y sampl yna, 50 a 50. A wedyn gweithio mas ym mhob darn tebygolrwydd cyfuniadau, defnyddio cyfuniadau. Felly mae 3 2 dyn ni, felly 3 dewis 3, allan o'r 6 yn y bag dewis 3. Sy'n dod yn 3 dewis 3 yn dod yn 1, a 6 dewis 3 yn dod yn 20. Felly 1 dros 20 am y 2. 2, 2 a 10, felly mas o'r 3 daginog, ni'n dewis 2 ohonyn nhw, a mas o'r 2 10 ceiniog, ni'n dewis 1 ohonyn nhw. Felly 6 dros 20. Y 2, 2 ar 50, felly 3, 20 dyn ni, 3 dwyginog dyn ni, dewis 2, a 1, 50, dewis 1, yn rhoi 3 mas o 20. 2, 10 a 10, felly mas o 3, daginog, ni'n dewis 1, mas o 10, 2, 10 cinog, ni'n dewis 2, hwnna'n dod yn 3. Ar gyfer y 20 a'r 50, mae 1 o bob un dyn ni, so mas o'r 3 daginog, ni'n dewis 1, mas o'r 2 10 cinog, ni'n dewis 1, a mas o'r 1 50 cinog, ni'n dewis 1, sy'n rhoi 6 mas o 20 i ni. A'r 10, 10 a 50, felly 2 10 cinog, dewis 2, a 1 50, dewis 1, yn rhoi 1 mas o 20 i ni. Ar gyfer y tabl, bydden ni'n dim ond un cyfuniad sy'n rhoi 2 i ni fel yr gwerth ucha, felly 1 dros 20. Mae 10 yn dod lan ddwywaith, felly 6 a 3 yn rhoi 9 dros 20, a mae'r 50 yn dod 2 gwaith, mae'n 2 cyfuniad, felly 3, 6 ac 1 yn rhoi 10 mas o 20. Y tabl, so dull arall yn wneud y tabl, a wedyn gweithio gwerth disgwyliedig a'r amrywian mas fel yn y sleid cynt. Mae'r hapnewidynnau x ac y yn annibynnol. Mae gan x cymryd yr 5 ac amrywian 2, ac mae gan y cymryd yr 6 ac amrywian 3. Darganfyddwch werthoedd
disgwyliant x sgwar ac disgwyliant y sgwar. X sgwar ac y sgwar. A wedyn, o wybod bod I bedol yn x llos I y, darganfyddwch cymydr ac amrywiant I bedol. O wybod bod x a cymydr ac amrywiant 2, ni hefyd yn gwybod bod amrywiant x yn hafar I disgwyliant x sgwar minus disgwyliant x di sgwario. Felly, 2 yw disgwyliant x di sgwario minus 25. Felly, disgwyliant x di sgwario yw 27. Nid yr un peth am y di sgwario. Felly, amrywiant y yw disgwyliant y di sgwario minus disgwyliant y I gyd di sgwario. Sef 3 plus 6 di sgwario yn rhoi 39 I ni fel disgwyliant y di sgwario. Dyna rhan A. Rhan B, ni angen disgwyliant I bedol. Na'r I bedol yn hafu x llos I y, gan bod nhw'n annibynnol, ni'n gallu lluosi'r disgwyliannau unigol. Felly, I bedol yw ax lluosi y, 5 lluosi 6 yn dod yn 30. Amrywiant I bedol, nawr 10, dyw e ddim mor hawdd wneud yr amrywiant, felly mae'n rhaid ni wneud disgwyliant I bedol di sgwario minus disgwyliant I bedol I gyd di sgwario. Felly, disgwyliant I bedol di sgwario yw disgwyliant x sgwar lluosi y sgwar minus y cymydr di sgwario, sef 30 di sgwario 900. Gan bod x sgwar ac y sgwar yn annibynnol, ni'n gallu lluosi nhw arwahan. Ni'n gwybod bod x sgwar, disgwyliant x sgwar yn 27, disgwyliant y sgwar yn 39. Felly lluosir yna, tynnu'r 900, a mae gyda ni amrywiant I bedol fel 153. Cwestiwn arall. Mae gan Sian 12 dis teg gyda rhifau 1 I 6 wedi marcio ar eu gwynebau. Mae'n taflu'r 12 dis ac yn cyfri'r nifer S o rifau 6 sy'n disgyn. Darganfyddwch cymydr ac amrywiant S. Wedyn mae gan Ceri 12 darn arian teg. Mae'n taflu'r 12 darn ac yn cyfri'r nifer H o'r pennau sy'n disgyn. A darganfyddwch cymydr ac amrywiant H. Gan bod ni angen gwybod gyda Sian a diwen 6 neu ddim, mae S yn mynd I fod yn ddosraniad binomial, gyda 12 yn cael ei daflu am y bob un gyda tebygolrwydd 1/6 o gael 6 ar y gwyneb. Felly cymydr disgwyliant S yw cymydr binomial NP, 12 ohonyn nhw lluosi 1/6 yn 2. So cymydr S yw 2, amrywiant S yw NPQ, sef 12 lluosi 1/6 lluosi 5/6, yn dod yn 5 dros 3. Ar gyfer Ceri, ni hefyd yn mynd I fod yn binomial. Ni'n taflu'r 12 darn, a mae bob un a hanner chawns o gael pen gan maen nhw'n ddis teg. Felly, disgwyliant H yw NP, so 12 lluosi hanner, a mae tebygolrwydd o gael pen, sy'n dod yn 6. Ac amrywiant H yw NPQ, sy'n dod yn 12 lluosi hanner, sy'n 3. Dar nesa, mae Sian a Ceri yn cytuno rheolau am gêm. Roedd yr 10 pwynt I Sian yn bob 6 mae hi'n taflu, a 3 pwynt I Ceri yn bob pen mae hi'n taflu. Dynodir T fel cyfanswm sgôr a rhoddir I Sian a Ceri.
Darganfyddwch cymydr a gwiriad safonol T. Felly mae T yn sgôr Sian plus sgôr Ceri. Mae Sian yn cael 10 am bob 6 mae hi'n taflu, a mae Ceri'n cael 3 ar gyfer pob pen mae e'n taflu. Felly mae dyn ni ffwythiant, disgwyliant T, bydd disgwyliant 10s plus 3h, sef D lluosi disgwyliant S plus 3 lluosi disgwyliant H, sy'n dod â ni i 38. So felly disgwyliant T yw 38. Amrywiant T yw amrywiant 10s plus 3h. Na defnyddio'r fformwla hyn nawr gan bod nhw S a H yn annibynnol. Felly ni'n sgwario'r 10 lluosi amrywiant S a sgwario'r 3 lluosi amrywiant H. A ni'n cael 100 lluosi 5/3 plus 9 lluosi 3 yn dod yn 193.67. Am gymydr ac amrywiant T, felly y gwiriad safonol ni angen bydd ail isradd y gwiriad amrywiant, felly 13.92. Darn arall eto, denodir T fel y gwerth, mae sgôr Sian yn fwy na sgôr Ceri. Felly bydd angen i ni tynnu'r sgôr wrth ei gilydd, a darganfyddwch cymydr a gwiriad safonol D. Felly D yw sgôr Sian minus sgôr Ceri, a hwnna fel bod yr 10 yw cyfernod yr S a minus 3 yw cyfernod yr H. Felly disgwyliant D yw'r cymydr sy'n 10 lluosi disgwyliant S minus 3 lluosi disgwyliant H. A ni'n defnyddio yr fformwla yna, felly mae 10 lluosi 2 dyn ni minus 3 lluosi 6 sy'n dod yn 2. Felly cymydr D yw 2. Amrywiant D yw amrywiant 10s plus minus 3h, a ni'n defnyddio'r fformwla gan bod nhw'n annibynnol, bod ni'n sgwario'r cyfernod ar gyfer yr S. Felly 10 sgwar lluosi amrywiant S minus 3 i gyd i sgwario lluosi amrywiant H, sy'n rhoi i ni 100 lluosi 5/3 plus 9 lluosi 3, mae'r minus di sgwario mynd yn plus, sy'n rhoi i ni 193.67. A'r gwiriad safonol yw ail isradd hwnna yn dod yn 13.92. A dyna ddiwedd y fideo adolygu ar gyfer disgwyliant ac amrywiant Hapnewidynnau Arwahanol.